Dakti dakti result saklaimani yagulo recruitment khlaijaknai samungo haino hai kwrak salo rwng bedekni director ni yaktwi montri okrani thani deputation yapharkha 2022 bisio amjokmungo achuknai STGT candidate rok. Laithangnai 2022 bisini September salmario naharjakmani STGT exam. Phiyaba kerongni jwngjal tongmani bagwi bathagwi thangkha recruitment. Paithago yakakha kerongni jwngjal. Aboni bagwi khairokmani bisingtwi uansukmung naharnani bagwi hasteni montri okrano koimung narwkha amjokmungo achuknai STGT candidate rok. Abo hai kheno dakti dakti result saklaimani yagulo recruitment khlaijaknani sanmungo haino hai kwrak salo rwng bedekni director NC Sharmani yaktwi montri okrani thani deputation yapharkha 2022 bisio amjokmungo achuknai STGT candidate rok. Thank you, media friends. Today you given me privilege in this hot time also. Actually, today we came here to meet with Higher Education Director. We knew that STGT exam has been conducted by TRBT last year September, I think 11 September. But till today, still 8 months going on, but result still not published. So that today we came here to meet Honorable our Higher Education Director. We know that we are not only result, we know that as per RTI report, there are 5,304 vacant posts. So that we want to request through this media, Honorable Chief Minister, because at the present he is Education Minister also as well. That is why I want to request through this media to our Honorable Chief Minister Sir ji, please look into this matter of our STGT as well as recruit all those who will be qualifying in 2022. Just that's all. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. প্রণাম নেবেন মিশ্র বাবু। আরে প্রণাম টনামকে মারো গুলি, তোমার থেকে প্লাই নিয়ে আমাকে এখন কাঁদতে হচ্ছে, তার উপর আমার গিন্নিরও চোট লাগলো। মিশ্র বাবু, ওই দিন আমি আমার বিশেষ দূরবীন দিয়ে দেখলাম, আপনার গিন্নি যখন বাজারে সবজি কিনতে যাচ্ছিল, তখন একটি কালো বেড়াল ওনার রাস্তা কাটলো। এই জন্যেই তো আপনার প্লাইটা ভেঙে গেল মশাই। অশুভ তো হওয়ারই ছিল। এখন ভুগুন। পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। আর যদি আমি বলি আপনি রাত্রিবেলায় নখ কাটছিলেন বলে আপনার প্লাই খারাপ হয়ে গেল, তাহলে? সত্যি কথা বলতে কি, যদি আপনি প্লাই স্টোরি থেকে প্লাই কিনতেন, তাহলে আপনাকে আজ এই দুর্দিনটা দেখতে হতো না।